Un baiser légal ne vaut jamais un baiser volé. قبلة مسروقة أحلى بكثير من 1000 قبلة شرعية. Pour aimer, il faut être aveugle, se livrer entièrement, ne rien voir, ne rien raisonner, ne rien comprendre. لكي تحب عليك أن تكون أعمى، أن تستسلم بالكامل بعيون مغمضة دون تفكير ودون فهم. C'est bête, les femmes, une fois qu'elles ont l'amour en tête, elles ne comprennent plus rien. أمر محير، كلما أغرمت المرأة وسيطر عليها سلطان العشق هجرها سلطان العقل. La conquête des femmes est la seule aventure exaltante dans la vie d'un homme. المغامرة الوحيدة المثيرة في حياة الرجل هي الجري وراء النساء. Le baiser est la plus sûre façon de se taire en disant. القبلة هي أصدق طريقة للبوح دون كلام. La femme rêve toujours. Elle rêve de ce qu'elle ignore, de ce qu'il soupçonne. المرأة دائما تحلم بما لا تعلمه وبما تشك فيه. L'amour est délicat, un rien le froisse. Un baiser maladroit peut lui faire bien du mal. الحب كائن رقيق جدا ينكسر لأتفه الأسباب. قبلة خرقاء قد تعصف به. Le baiser frappe comme la foudre. L'amour passe comme un orage. Puis la vie, de nouveau, se calme comme le ciel. كالصاعقة تضرب القبلات. كالعاصفة يمر الحب. ثم تهدأ الحياة كما تصفو السماء. J'avais vu l'autre face des choses, la mauvaise. Je n'ai plus aperçu la bonne depuis ce jour-là. رأيت الجانب الآخر للأشياء المظلم، ومنذ ذلك اليوم لم أرى الجانب المضيء. Le mariage est un échange de mauvaise humeur pendant le jour et de mauvaises odeurs pendant la nuit. الزواج هو تقاسم للمزاج العكر نهارا وللروائح الكريهة ليلا. La seule vérité qui ne monte pas est la souffrance. الحقيقة الوحيدة الصادقة في هذا العالم هي المعاناة. Il nous faut autour de nous des hommes qui pensent et qui parlent. Quand nous sommes seuls longtemps, nous peuplons le vide fond en temps. نحتاج حولنا لأناس يفكرون ويتكلمون. عندما نعيش في عزلة مدة طويلة نؤثث الفراغ بالأشباح. On finirait par devenir fou ou par mourir si on ne pouvait pas pleurer. قد ينتهي بنا المطاف للجنون أو للموت إذا حبسنا دموعنا طويلا. Quand on aime une femme, on hait qu'elle la possède. عندما نحب امرأة نكره من يمتلكها. Le cœur a des mystères qu'aucun raisonnement ne pénètre. للقلب أسراره التي لا يفهمها العقل. Le peuple est un troupeau imbécile, tantôt stupidement patient et tantôt férocement révolté. الشعب قطيع من السفهاء يتحمل الظلم مرة ببلادة ويثور مرة بعنف. On pleure parfois les illusions avec autant de tristesse que les morts. نبكي السراب أحيانا مثلما نبكي أقرب موتانا. C'est la chose la plus décevante chez l'homme. Dès que tout lui est acquis, il ne fait plus d'efforts. الشيء الأكثر خيبة للأمل عند الإنسان هو أنه حين يحصل على كل شيء يتوقف عن بذل أي مجهود. Quand on n'a pas de talent, on dit tout.
L'homme de talent choisit et se contient. الكاتب بلا موهبة يحكي كل شيء، بينما الموهوب يختار ويتحفظ. Au lieu de conclure par ces simples mots, je ne comprends pas parce que la cause m'échappe. Nous imaginons aussitôt des mystères effrayants et des puissances surnaturelles. عوض الاعتراف أنا لا أفهم لأني أجهل السبب، نفضل التفسيرات الغيبية والشحذ الخيال بأسرار مخيفة. Le talent provient de l'originalité, qui est une manière spéciale de penser, de voir, de comprendre et de juger. الموهبة تنبع من الأصالة، وهي طريقة مميزة في التفكير والنظر والفهم والحكم. Il n'y a rien en ce monde, ni bonne foi, ni justice, ni honneur, ni fidélité, ni Dieu. لا يوجد شيء في هذا العالم، لا إيمان ولا عدالة ولا شرف ولا وفاء ولا إله. Une vie, quelques jours, et puis plus rien. الحياة أيام معدودة ثم العدم.